Le couteau trancha l'air avec un sifflement aigu, effleurant à peine la peau de mon cou avant de s'enfoncer dans le coussin du canapé, où il resta planté comme une accusation muette. « Tu crois que je ne sais pas ce que tu fais dans l'ombre, Sarah? Ton secret avec cette femme ?» La voix de mon père, rauque et chargée de fureur contenue, résonna dans le silence de l'appartement, me tirant d'un sommeil agité comme un coup de tonnerre au-dessus de la mer. Je me redressai, le cœur battant, les yeux écarquillés sur son visage déformé par la trahison, un visage que j'avais toujours vu comme un bastion inébranlable, et maintenant fissuré par une haine que je n'avais jamais soupçonnée. Les rues de Barcelone s'étiraient sous un soleil impitoyable, ces jours-là, comme si la ville elle-même conspirait à étouffer les secrets sous sa chaleur étouffante. J'avais fui Paris 2 ans plus tôt, à l'âge de 23 ans, emportant avec moi un sac à dos rempli de regrets et un billet de train pour l'Espagne, terre promise de liberté et d'oubli. Ma mère, cette fleur fanée dans son appartement haussmannien, m'avait serré dans ses bras trop frêles, murmurant des « prends soin de toi, ma chérie » qui sonnaient comme des adieux. Mon père, lui, n'avait rien dit. Il n'avait jamais su dire grand-chose, de toute façon. Homme de marbre, architecte de renom qui avait reconstruit les cathédrales gothiques après la guerre, il préférait les plans aux mots, les lignes droites aux courbes du cœur. À Barcelone, j'avais trouvé refuge dans un petit appartement du quartier du Born, niché entre des façades baroques et des ateliers d'artistes. C'est là que j'avais rencontré Emmeline, lors d'une exposition clandestine dans une galerie souterraine, où les toiles hurlaient leur modernisme comme des cris étouffés. Elle était là, adossée à un mur craquelé, un verre de sangria à la main, ses cheveux noirs coupés courts encadrant un visage aux traits acérés, comme sculpté par un maître de la Renaissance. 28 ans, française d'origine mais barcelonaise de cœur, elle travaillait comme restauratrice de fresques pour le musée Picasso. Ses yeux bruns, profonds comme les ombres des ruelles de la Ribera, m'avaient capturé dès le premier regard. « Tu regardes comme si tu voyais un fantôme », m'avait-elle dit en s'approchant, sa voix un mélange de velours et de gravier, teinté d'un accent catalan subtil qui rendait chaque syllabe une caresse. Je n'avais pas nié. J'étais un fantôme, après tout. À Paris, j'avais aimé en secret, des amours fugaces avec des femmes dont les noms s'effaçaient comme de la craie sur un tableau noir. Mais avec Emmeline, c'était différent. C'était une marée montante, inexorable, qui emportait tout sur son passage, mes doutes, mes peurs, mes silences. Nous avions passé la nuit à parler, assises sur les marches de la fontaine de Montjuic, sous un ciel étoilé qui semblait conspirer pour nous. Elle m'avait raconté son enfance à Toulouse, sa mère violoniste qui jouait du Ravel jusqu'à l'aube, son père ouvrier qui l'avait abandonné à 16 ans. Les hommes partent toujours, avait-elle dit avec un rire amer, mais les femmes ? Elles construisent des ponts. J'avais ri, mais au fond de moi, une étincelle s'était allumée. Nos premiers baisers avaient eu lieu sur la plage de la Barceloneta, au lever du soleil, quand la mer encore endormie l'appait l'égalait comme une amante timide. Ses lèvres étaient salées, chaudes, et pour la première fois, je me suis sentie entière. Emmeline était ma lumière dans le labyrinthe de cette ville étrangère, où les mosaïques de Gaudí semblaient refléter les fractales de mon âme brisée. Nous vivions au rythme des fêtes catalanes, la Castagnada, où nous avions dansé pieds nus autour d'un feu de châtaigne grillé, la Mercey, avec ses feux d'artifice qui explosaient comme des cœurs en fusion. Elle me photographiait sans cesse, capturant mes rires volés, mes regards perdus vers l'horizon. « Tu es ma muse espagnole », murmurait-elle en m'embrassant le cou, ses doigts traçant des motifs invisibles sur ma peau. Mais les ombres planaient toujours. Mon père, ce géant silencieux, avait décidé de me rendre visite pour mon 25e anniversaire. « Il faut que je voie de mes yeux ce que tu deviens », avait-il grogné au téléphone, sa voix éraillée par des années de cigares cubains. J'avais hésité, le cœur serré. Il ignorait tout de ma vie ici, de cette femme qui partageait mon lit et mes rêves. Comment lui dire ? Comment avouer que j'aimais une autre femme, que mon cœur battait pour des courbes féminines, pour des parfums de jasmin et non pour les après-rasages âcres des hommes ? Emmeline m'avait serré contre elle cette nuit-là. La vérité libère, Sarah. Ou elle détruit. Mais elle est inévitable. Le jour de son arrivée, Barcelone s'était parée de son plus beau manteau, un ciel azur sans nuages, des rues pavées luisant sous la pluie matinale. Je l'avais au nez à l'aéroport d'El Prat, son chapeau fedora incliné sur son front ridé, sa valise en cuir patiné comme un relique du passé. 65 ans, mais encore droit comme un i,
avec cette moustache grise qui lui donnait l'air d'un colonel à la retraite. « Ma fille » avait-il dit en m'embrassant les joues, un baiser sec, protocolaire. « Tu as maigri. Manges-tu au moins ?» J'avais ri nerveusement, le guidant vers un taxi jaune qui filait vers le centre-ville. L'appartement était impeccable, des bouquets de lavande séchés sur la table basse, des livres de poésie catalane empilés près du balcon. Emmeline était absente ce jour-là, partie restaurer une fresque à Montserrat, me laissant seule avec ce fantôme paternel. Nous avions déjeuné de paella dans un restaurant du Port-Vel, parlant de tout et de rien, les chantiers de la Sagrada Familia qu'il admirait tant, les vins de Rioja qu'il affectionnait. Mais sous la surface, la tension bouillonnait. Ses yeux bleus froids comme l'acier, scrutaient chaque détail de ma vie. Et cet appartement ? Tu le partages avec quelqu'un ? Avait-il demandé innocemment, en piquant un piment dans son assiette. Avec une amie, avais-je répondu, la gorge nouée. Emmeline. Elle est gentille. Il avait hoché la tête, mais un pli s'était formé entre ses sourcils. Le soir, nous avions dîné tous les trois. Emmeline était rentrée, radieuse, ses mains encore tachées de pigments ocre. Elle avait apporté du cava, et nous avions trinqué à la santé, à la famille, à ces liens invisibles qui nous unissent ou nous déchirent. Mon père l'avait observé, ce regard calculateur d'architecte évaluant une structure fragile. Restauratrice, dites-vous ? Un métier noble. Comme le mien. Emmeline avait souri, charmante, ignorant le sous-texte. Mais moi, je sentais le sol trembler sous mes pieds. La nuit tomba comme un rideau de velours noir sur la ville. Emmeline et moi nous étions retirés tôt, prétextant la fatigue. Dans la chambre, baignés par la lueur lunaire filtrant à travers les volets, nous nous étions aimés doucement, nos corps entrelacés comme des vignes sur une treille. Ces murmures en français, ces « je t'aime », ma Sarah, qui me faisait fondre, étaient le seul baume à mes angoisses. Je m'étais endormi dans ses bras, bercé par le rythme de sa respiration, ignorant que dans le salon adjacent, mon père veillait, un verre de whisky à la main, écoutant les échos de notre intimité. C'est là que tout bascula. Le lendemain matin, je me réveillai seule dans le lit froid. Emmeline était déjà partie pour son atelier, laissant un mot sur l'oreiller, « À ce soir, mon amour. Ne t'inquiète pas pour lui. Il t'aime, à sa façon. » Je souris faiblement, enfilant une robe d'été légère, et sortis dans le salon. Mon père était assis dans le fauteuil Voltaire, un journal catalan ouvert devant lui, mais ses yeux étaient rivés sur moi, durs comme du basalte. « Assieds-toi, Sarah, dit-il d'une voix qui ne tolérait aucune réplique. Je m'exécutai, le cœur cognant contre mes côtes. « Je sais tout, lâcha-t-il alors, comme un verdict. Ce que tu fais avec elle. Pendant que tu dormais. Non, pendant que vous dormiez, j'ai entendu. J'ai vu les regards, les touches. C'est contre nature, Sarah. Contre tout ce que j'ai bâti pour toi. » Sa voix se brisa légèrement, une fissure dans le marbre. Je sentis le monde s'effondrer. « Papa, je... » Mais il m'interrompit, se levant d'un bond, le visage congestionné. C'est à ce moment qu'il saisit le couteau de la table à fruits, ce geste impulsif qui n'était pas une menace mais une explosion de désespoir. Il le planta dans le coussin, à côté de moi, un geste symbolique, théâtral, typique de ces Français du Sud qui portent leur cœur à fleur de peau. Les larmes me montèrent aux yeux, un torrent salé. « Comment peux-tu ? C'est ma vie, papa. Emmeline est ma vie. » Il secoua la tête, les poings serrés. « Je ne peux pas l'accepter. Pas comme ça. Je vais en parler à ta mère, à la famille. Ils doivent savoir. » La menace plana comme un nuage toxique. La réaction ? Une trahison viscérale, un appel qu'il passa ce soir-là, depuis sa chambre d'hôtel, déversant son venin dans le téléphone. Ma mère pleura au bout du fil, le lendemain, me suppliant de rentrer à la maison, de guérir. La famille se divisa, oncle et tante qui me traitaient de « perdu », cousine qui m'envoyait des messages larmoyants de prières. Emmeline fut mon ancre. Nous marchâmes des heures le long de la Rambla, main dans la main, ignorant les regards curieux. « Laisse-les » murmura-t-elle, ses doigts entremêlés aux miens. « L'amour n'est pas une faute, Sarah. C'est une grâce.
Mais la douleur rongeait, un acide lent. Mon père partit 2 jours plus tard, sans un au revoir, laissant derrière lui un chèque pour que tu te reprennes et un silence assourdissant. Je le déchirai, les mains tremblantes, et pleurai sur l'épaule d'Emmeline jusqu'à l'aube. Pourtant, les fissures s'élargissaient. Emmeline, si forte en apparence, commença à douter. Et si je suis la cause de tout ça? Si ton père a raison? Ces nuits devinrent agitées, ces cauchemars hantés par des ombres paternelles. Nous nous disputions pour des riens, un regard trop long vers une passante, un appel manqué de Paris. La ville, autrefois complice, se refermait sur nous comme une huître. Un soir, lors de la festa major de Gracia, au milieu des guirlandes lumineuses et des danses folles, elle me confia: « J'ai peur, Sarah. Peur de te perdre à cause de moi. » Je la serrai contre moi, nos cœurs battant à l'unisson sous les étoiles filantes artificielles. Jamais, jurai-je. Mais au fond, je sentais le doute s'insinuer, venimeux. La trahison de mon père n'était pas seulement la sienne, elle avait ouvert une brèche dans notre amour, une faille où le monde extérieur s'infiltrait. Et alors que l'automne catalan colorait les feuilles de rouille, je compris que le vrai combat ne faisait que commencer. L'hiver s'abattit sur Barcelone comme un manteau de brume, enveloppant la ville dans une humidité poisseuse qui collait à la peau comme un reproche. Les vents du Mistral, venus du nord, charriaient des murmures de Paris, des échos de jugements familiaux qui me parvenaient par des lettres anonymes ou des appels nocturnes d'un numéro masqué. Repens-toi, Sarah. Avant qu'il ne soit trop tard. Ma tante Clotilde, pieuse jusqu'à l'obsession, avait même envoyé un rosaire, glissé dans une enveloppe parfumée à la lavande, avec une note, pour ton salut. Je l'avais jeté dans la poubelle, mais les perles s'étaient échappées, roulant sur le parquet comme des larmes oubliées. Emmeline et moi tentions de reconstruire, brique par brique, sur les ruines de cette tempête. Nous avions pris l'habitude de nous réfugier dans un petit café du Raval, un antre bohème nommé La Lomme, où les murs étaient tapissés de polaroids jaunis et où une vieille gitane au piano jouait du Piaf entre 2 verres de vermouth. Là, assise à une table en bois éraflé, nous parlions pendant des heures. Elle me racontait ses voyages, un été à Lisbonne à restaurer des azulejos, une fugue à Rome pour oublier un amour passé. Les fresques sont comme les cœurs, disait-elle, ses doigts tachés de bleu prussien traçant des motifs sur ma paume. Elles se fissurent, mais on peut les recoller, couche par couche. Je l'écoutais, hypnotisé, mais mon propre passé me rattrapait. Mon père n'avait pas seulement trahi mon secret, il avait réveillé en moi une enfant blessée, celle qui avait grandi dans l'ombre de ses attentes implacables. À Paris, j'avais étudié la littérature à la Sorbonne, rêvant d'écrire des romans comme ceux de Colette, ces hymnes à l'amour féminin qui défiaient les conventions. Mais il avait toujours vu en moi une architecte en herbe, une digne héritière de ses plans méticuleux. Les mots sont pour les faibles, me lançait-il lors de nos dîners dominicaux, un cigare aux lèvres. Les bâtiments, eux, résistent au temps. J'avais fui pour respirer, pour aimer librement, mais maintenant, son ombre planait sur chaque baiser. Un après-midi de décembre, alors que la pluie fine tambourinait contre les vitraux de la cathédrale de Santa Maria del Mar, Emmeline me surprit en train de relire une lettre de ma mère. « Viens à la maison pour Noël, Sarah. Ton père regrette. Il veut te voir. » Les mots dansaient devant mes yeux, flous de larmes. Emmeline s'assit à mes côtés, son manteau dégoulinant formant une flaque sur le sol. « Qu'est-ce que tu vas faire ?» demanda-t-elle doucement, sa main sur mon genou. Je haussai les épaules, la gorge serrée. Rien. Tout. Je ne sais pas. Ce soir-là, nous allâmes au Lyseux, l'opéra baroque où les lustres de cristal pleuraient leur lumière sur les velours rouges. C'était Carmen, cette tragédie enflammée de passion et de jalousie, et tandis que la soprano hurlait son aria de Habanera, je sentis un frisson me traverser. Emmeline, à mes côtés, serrait ma main si fort que ses ongles s'enfonçaient dans ma chair. C'est nous, ça, murmura-t-elle pendant l'entracte, ses yeux brillants. Des femmes qui aiment trop fort, qui défient le monde. Je l'embrassai là, dans le couloir lambrissé, ignorant les tout-sautements discrets des spectateurs. C'était un acte de rébellion, un serment silencieux. Mais la trahison s'invitait même dans nos moments de grâce. Quelques jours plus tard, en rentrant d'une promenade au parc de la Ciutadella, nous trouvâmes l'appartement sens dessus dessous. Pas un cambriolage, rien ne manquait, mais des papiers fouillés,
des photos renversées, un parfum d'après-rasage flottant dans l'air. Mon père. Il était revenu en secret, avait forcé la serrure pour vérifier si j'allais mieux. Une note sur la table, je t'aime, mais je ne peux pas te laisser sombrer. Parle à un prêtre. La fureur me submergea. Emmeline, pâle comme un linceul, ramassa la note d'une main tremblante. Il ne s'arrêtera pas, n'est-ce pas? Il veut nous détruire. Pour la première fois, notre amour vacilla. Nous nous disputâmes violemment cette nuit-là, nos voix ricochant contre les murs comme des balles perdues. Pourquoi ne lui dis-tu pas d'aller au diable, cria Emmeline, les joues en feu. Parce qu'il est mon père, hurlai-je en retour, les poings serrés. Parce que malgré tout, je l'aime encore. Elle s'effondra sur le sol, sanglotant, et je m'agenouillai à ses côtés, nos corps secoués de tremblements. Pardonne-moi, murmurai-je, l'embrassant à travers les larmes. Nous nous aimâmes alors avec une urgence désespérée, nos peaux fusionnant comme pour sceller une alliance fragile. Le nouvel an approchait, et avec lui, une décision. Ma mère insista, « Reviens, Sarah. Pour une semaine seulement. Laisse-le s'excuser. » Contre l'avis d'Emmeline, qui craignait une embuscade, je cédai. C'est pour clore le chapitre, lui dis-je en faisant ma valise. Elle me raccompagna à la gare, ses yeux rougis par une nuit sans sommeil. Promets-moi de revenir, supplia-t-elle, nos fronts collés sous le haut vent de sang. Toujours, jurai-je, et notre baiser d'adieu fut un feu d'artifice muet. Paris m'accueillit avec son froid mordant, ses boulevards enguirlandés de lumières festives. La maison familiale, ce hôtel particulier du Marais aux murs tapissés de livres reliés, sentait le feu de cheminée et les souvenirs rances. Mon père m'attendait dans le salon, vieilli de 10 ans en une semaine, ses épaules voûtées sous son pull en cachemire. Sarah, dit-il simplement, et pour la première fois, je vis des larmes dans ses yeux. Ma mère, effacée en arrière-plan, nous laissa seuls. Nous parlâmes pendant des heures, âprement, comme deux adversaires dans un ring invisible. Il avoua sa peur, peur de la perte, de ce qu'il ne comprenait pas, de ce monde qui changeait trop vite pour un homme ancré dans le passé. J'ai grandi avec des valeurs, Sarah. L'église, la famille traditionnelle. Ton choix, c'est comme si tu me reniais. Je lui racontai tout, les nuits solitaires à Paris, la découverte de mon désir pour les femmes, la joie pure qu'Emmeline avait apportée dans ma vie. Ce n'est pas un choix, papa. C'est qui je suis. Il écouta, les mains jointes, et à l'aube, il murmura, je ne sais pas si je pourrais accepter. Mais je t'aime. Plus que tout. Le dîner de Noël fut un simulacre de paix, dinde rôtie, bûche au marron, rire forcé autour de la table. Mais sous la surface, la tension crépitait. Ma tante Clotilde lança des piques voilées, l'Espagne, c'est bien pour les vacances, mais pour la vie. Je serrai les dents, pensant à Emmeline qui m'envoyait des messages enflammés depuis Barcelone, tu me manques. Reviens vite. Le 31 décembre, alors que les cloches sonnaient minuit depuis Notre-Dame, mon père me prit à part. J'ai fait une erreur, en fouillant ton appartement. Pardonne-moi. C'était un pas, minuscule, mais réel. Pourtant, la trahison n'était pas finie. Le lendemain, en rentrant à l'hôtel pour boucler ma valise, je trouvai un message sur mon téléphone, un enregistrement vocal, envoyé par erreur. La voix de mon père, conversant avec un oncle, elle est influencée par cette femme. Il faut l'éloigner d'elle, la ramener à la raison. Peut-être un voyage forcé, une thérapie. Mon sang se glaça. La confiance, si fragilement regagnée, s'évapora. Je quittai Paris cette nuit-là, un train de nuit pour Barcelone, le cœur en miettes. Emmeline m'attendait à la gare, un bouquet de mimosas à la main, ses yeux scrutant la foule avec une anxiété palpable. Quand elle me vit, elle courut vers moi, nous nous étreignîmes sous la pluie fine, indifférente au regard. « Qu'est-il arrivé » demanda-t-elle en m'entraînant vers un taxi. Je lui racontai tout, la voix brisée, et pour la première fois, je vis de la colère dans son regard. « Il ne nous brisera pas » jura-t-elle. Mais dans ses yeux, une ombre nouvelle, la peur de l'usure, de cet amour mis à l'épreuve par des forces extérieures. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Nous décidâmes de nous isoler, louant une petite maison à Sitges,
cette perle de la Costa Dorada où les vagues chuchotaient des secrets aux falaises. Là, loin de la ville, nous redécouvrîmes notre intimité, des matinées paresseuses à peindre nus sur la terrasse, des soirées à écouter du Debussy sur un vieux gramophone. Emmeline me sculptait des colliers en coquillage, moi je lui écrivais des poèmes en catalan approximatif. Tu es ma mère, Emmeline. Infini et salé, lisais-je à voix haute, et elle riait, m'attirant contre elle. Mais le téléphone sonna un soir, brisant l'illusion. Ma mère, en pleurs, ton père est malade, Sarah. Un infarctus. Il demande après toi. Le monde s'arrêta. Emmeline me serra contre elle, va. C'est ta famille. Je partis le lendemain, le cœur déchiré entre deux amours. À Paris, l'hôpital était un labyrinthe de couloirs stériles, l'odeur d'antiseptique me soulevant le cœur. Mon père, pâle sur son lit, me tendit une main tremblante. Pardonne-moi, ma fille. J'ai eu peur de te perdre. Mais je vois maintenant. Ton bonheur avec elle, c'est ce qui compte. C'était un moment de grâce, fragile comme une bulle de savon. Il murmura des regrets, des promesses de changement. Apporte-la ici, un jour. Laisse-moi la connaître. Je pleurai, le serrant contre moi, sentant son cœur battre faiblement sous ma paume. Emmeline, au téléphone depuis Sitges, écouta en silence. C'est bien, Sarah. Mais protège-toi. De retour à Barcelone, notre amour fleurit à nouveau, teinté d'une maturité nouvelle. Le printemps arriva, avec ses amandiers en fleurs et ses festivals de rue. Nous dansâmes la sardana sur la Plaça Royale, nos mains liées dans le cercle humain. Pourtant, une lettre arriva, mon père, rétabli, proposait une rencontre. Avec Emmeline. Pour sceller la paix. Emmeline hésita, ses yeux assombris par le souvenir de la trahison. Et si c'est un piège ? Je la rassurai, mais au fond, je doutais. La rencontre eut lieu à mi-chemin, à Perpignan, cette ville frontière où la France et l'Espagne se frôlent comme des amantes. Dans un café bordé de platanes, mon père nous attendait, vieilli mais serein. Il serra la main d'Emmeline, un geste maladroit mais sincère. Merci de l'aimer, dit-il simplement. Nous parlâmes pendant des heures, riant même parfois, brisant la glace couche par couche. Ce soir-là, sous les arcades de la place de la Loge, Emmeline et moi nous embrassâmes, et pour la première fois, je sentis la paix. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Quelques semaines plus tard, Emmeline reçut un appel, sa galerie à Barcelone fermait, faute de fonds. On me reproche d'être trop visible avec toi, confia-t-elle, les larmes aux yeux. Les rumeurs, après l'histoire avec ton père. La trahison se muait en poison social, des murmures dans la communauté artistique qui nous isolait. Emmeline changea, devint distante, s'énuyantait par des doutes. Peut-être qu'on devrait faire une pause, dit-elle un soir, sa voix un fil tendu. Le cœur brisé, je compris que le vrai eau de la vague approchait, non pas la colère de mon père, mais l'usure de notre amour face au monde. L'été revint à Barcelone avec une vengeance, un soleil de plomb qui transformait les rues en fours géants, où l'air vibrait de mirages et de regrets. Emmeline et moi marchions sur des œufs, nos conversations parsemées de silences lourds comme des sacs de sable. La fermeture de la galerie avait été le coup de grâce, non seulement elle avait perdu son travail, mais les ragots s'étaient insinués comme un venin lent. La lesbienne française qui corrompt les artistes chuchotait les collègues lors des vernissages. Emmeline, fière et têtue, refusait de plier, mais je voyais les fissures, ses yeux cernés, ses mains qui tremblaient en tenant le pinceau. Nous avions déménagé dans un appartement plus petit, près du marché de la Boqueria, où les étals débordaient de fruits trop mûrs et d'épices qui masquaient à peine l'odeur de la décomposition. C'était une tentative de recommencer, de nous ancrer dans le quotidien, des matins à partager des churros tièdes, des après-midi à flâner dans les jardins du Labrin d'Horta, perdus dans un dédale de haies qui reflétait nos cœurs emmêlés. On va s'en sortir, me disait-elle en m'embrassant le front, mais sa voix manquait de conviction. La nuit, elle se tournait et se retournait, murmurant dans son sommeil des noms d'amants passés, des fantômes que je ne pouvais exorciser. Mon père, de son côté, tentait une rédemption maladroite. Des colis arrivaient de Paris, un livre de Marguerite Yourcenar, Mémoire d'Adrien, avec une note, pour que tu saches que l'amour transcende les normes. Ou un foulard en soie,
teintés de bleu comme les yeux d'Emmeline. Il m'appelait une fois par semaine, sa voix adoucie par la maladie. Comment va-t-elle? Dites-lui que je prie pour vous. Ma mère, plus pragmatique, envoyait des virements, pour que vous mangiez décemment. C'était touchant, mais tardif, comme un pansement sur une plaie gangrénée. Un soir de juillet, lors de la verbena de San Joan, nous allâmes sur la plage pour allumer des feux de joie. La mer était un tapis d'argent sous la lune, et les flammes dansaient comme des esprits païens. Emmeline avait apporté du champagne volé à une fête, et nous trinquâmes à nous, à cet amour qui résistait aux tempêtes. Bientôt, la foule nous enveloppa, des couples enlacés, des amis riant aux éclats. Pour un instant, nous fûmes invisibles, juste deux âmes fusionnées dans la nuit catalane. Elle me porta jusqu'aux vagues, nos rires se mêlant au bruit des vagues, et nous fîmes l'amour sur le sable tiède, nos corps illuminés par les braises lointaines. Mais le lendemain, la réalité frappa. Emmeline avait postulé pour un poste à Madrid, une restauration prestigieuse au Prado. C'est temporaire, expliqua-t-elle, évitant mon regard. Juste 6 mois. Pour relancer ma carrière. Je sentis le sol se dérober. Et nous? C'est quoi, pour toi, maintenant? Ma voix se brisa, un sanglot étouffé. Elle me prit dans ses bras, ses larmes coulant sur mon épaule. C'est pour nous, Sarah. Pour ne pas sombrer toutes les deux. Mais je voyais clair, c'était une fuite, une façon de tester les limites de notre lien, de voir si l'absence nous renforcerait ou nous briserait. Elle partit une semaine plus tard, la gardant un tourbillon de valises et d'adieux. Appelle-moi tous les soirs, suppliai-je, nos doigts s'accrochant comme des serres. Promis, répondit-elle, et son baiser fut un feu qui consuma mes doutes. Les premiers jours furent supportables, des messages tendres, des appels où sa voix, rauque de fatigue, me racontait les fresques de Velázquez qu'elle effleurait du bout des doigts. C'est magique, ici. Mais tu me manques, mon amour. Je souriais, seul dans l'appartement vide, imaginant son corps contre le mien. Puis, les silences s'allongèrent. Un appel manqué, une réponse laconique, désolé, atelier tard. Je commençais à ruminer, les nuits à fixer le plafond craquelé, hanté par des visions d'Emmeline dans les bras d'une autre, une conservatrice aux cheveux de feu, peut-être, ou une visiteuse du musée aux yeux langoureux. La jalousie, ce monstre aux griffes acérées, s'installa en moi comme une mauvaise herbe. Mon père, sentant ma détresse, m'invita à Paris. Viens. Laisse-moi t'aider. Contre toute raison, j'acceptai, prétextant un besoin d'air. La capitale était un kaléidoscope de souvenirs, les quais de Seine où j'avais embrassé ma première fille, les cafés de Saint-Germain où j'avais rêvé d'Emmeline avant même de la connaître. Mon père m'accueillit avec une étreinte raide, mais chaleureuse. Tu as l'air fatigué, nota-t-il en nous installant dans un bistrot du quartier latin. Nous parlâmes d'elle, pour la première fois ouvertement. Emmeline semble forte. Mais l'amour, c'est fragile, hein. Il avala une gorgée de Bordeaux, ses yeux voilés de sagesse acquise à la dure. Ne la laisse pas partir sans lutter. Ce fut un conseil inattendu, un pont jeté sur l'abîme. De retour à Barcelone, je décidai d'agir. J'envoyai à Emmeline un billet pour un week-end surprise à Séville, ville des passions flamenco et des patios fleuris. Reviens-moi, écrivis-je simplement. Elle accepta, et 2 jours plus tard, nous nous retrouvâmes à la gare d'Atocha, nos corps se heurtant dans une étreinte vorace. Séville était un enchantement, les azulejos bleus du Alcazar, les oranges amères tombant dans les fontaines, les guitares gitanes pleurant leurs complaintes d'amour perdu. Nous louâmes une chambre d'hôtesse dans le barrio de Santa Cruz, un labyrinthe de ruelles étroites où les jasmins grimpaient aux murs blancs. Les nuits étaient des symphonies, ses mains explorant mon corps comme un territoire conquis, mes lèvres traçant des cartes sur sa peau. Je t'aime, gémissait-elle sous mes caresses, et pour un temps, les doutes s'évaporèrent. Mais au 3e jour, lors d'un spectacle de flamenco dans une cave enfumée, elle se confia. À Madrid, il y a cette femme, Clara. Une collègue. Elle m'a embrassée, une fois, après une soirée arrosée. Rien de plus, je te jure. Mais ça m'a fait douter. De nous, de moi. Le monde s'effondra. La trahison, cette fois, n'était pas paternelle, mais intime, un baiser volé qui ouvrait une plaie béante.
Je me levai, les jambes flageolantes, et sortis dans la nuit sévillane, l'air chargé d'odeurs de jasmin et de trahison. Emmeline me suivit, suppliante. C'était une erreur, Sarah. La solitude, la pression. Je t'aime, toi. Nous nous disputâmes sous les lanternes, nos voix se brisant contre les murs ocres. Comment puis-je te croire, hurlai-je, les larmes coulant comme un torrent. Après tout ce qu'on a traversé? Elle s'effondra à genoux, sanglotant. Pardonne-moi. Ou laisse-moi partir. Je la regardai, ce visage que j'aimais tant, déformé par la culpabilité, et sentis un amour profond, presque douloureux, m'envahir. Non, dis-je enfin, la relevant doucement. On va se battre. Ensemble. Nous rentrâmes à l'auberge, nos corps épuisés se lovant l'un contre l'autre, et cette nuit-là, notre amour fut une réparation, lente et tendre, comme une fresque restaurée. De retour à Barcelone, nous consultâmes une thérapeute, une femme sage aux cheveux gris qui officiait dans un cabinet du Exemple. L'amour lesbien, en Espagne, c'est encore une conquête, nous dit-elle lors de la première séance. Mais vous avez la force des survivantes. Emmeline trouva un nouveau poste, freelance pour des églises romanes en Catalogne rurale. Moi, j'écrivis, des nouvelles sur des amours défendus, publiées dans une revue underground de littérature queer. Mon père lut l'une d'elles, m'envoyant un mail laconique, fier de toi. Embrasse Emmeline pour moi. Pourtant, le climax guettait. En octobre, lors de la Fira de Santa Tecla à Tarragone, nous fûmes conviés à un festival artistique. Emmeline exposait une série de toiles inspirées de notre histoire, des femmes enlacées sur des fonds de mosaïque gaudien, des couleurs vives défiant les ombres. La foule applaudit, mais parmi les visages, je reconnus un, Clara, l'amante éphémère de Madrid, venue par hasard. Son regard sur Emmeline était un feu couvant, et lors du vernissage, elle s'approcha, un verre à la main. Tu as du talent. Et plus encore. Emmeline rougit, mal à l'aise, mais je vis le trouble dans ses yeux. La jalousie revint, aiguisée comme un poignard. Plus tard, dans notre chambre d'hôtel, je l'accusai, tu la regardes encore. Elle nia, furieuse. C'est toi qui imagines des fantômes. La dispute éclata, violente, nos mots comme des coups de fouet. Peut-être que c'était plus qu'un baiser, criai-je, et le silence qui suivit fut assourdissant. Emmeline pâlit, puis murmura, c'était 2 fois. Mais c'est fini. Je te le jure. La trahison culmina là, un pic de douleur qui nous laissa exsangues. Je partis seul à l'aube, marchant des kilomètres le long de la côte, les vagues léchant mes pieds comme des langues de feu. Emmeline me rattrapa au port, essoufflée, les yeux gonflés. Ne me quitte pas, implora-t-elle. Nous pleurâmes ensemble, nos âmes nues, et dans ce creux, une vérité émergea. L'amour n'est pas parfait, il est humain, faillible, mais réparable. Nous décidâmes de nous marier, un engagement discret lors d'une cérémonie civile à l'hôtel de ville de Barcelone, entouré d'amis catalans et d'une vidéo appel de mon père, qui versa une larme visible. Soyez heureuse, dit-il. Emmeline, en robe blanche simple, glissa l'anneau à mon doigt, pour toujours, malgré les tempêtes. Mais le destin, encore une fois, ricana. Quelques mois plus tard, un accident, Emmeline, en route pour un chantier à Girona, heurta un cerf sur une route de montagne. Blessure grave, hôpital de Barcelone où je veillais, le cœur en suspens. Mon père vola depuis Paris, nous rejoignant dans la salle d'attente, sa main sur mon épaule. Elle est forte, murmura-t-il. Et elle l'était, après des semaines de rééducation, elle revint, boitant légèrement, mais avec un feu nouveau dans les yeux. L'automne suivant fut un renouveau, teinté de la sagesse acquise dans la douleur. Emmeline, marquée par l'accident, avait perdu un peu de sa fougue physique, mais gagné une profondeur intérieure, comme une œuvre patinée par le temps. Nous nous installâmes dans une maisonnette aux abords de la ville, près de la colline de Montjuïc, où les vues sur la mer se déployaient comme des promesses infinies. Les matins étaient lents, du café fort sur la terrasse, ses doigts entrelacés aux miens, observant les mouettes qui planaient comme des esprits libres. Mon père devint un visiteur régulier, arrivant par le train à grandes étapes, sa valise plus légère chaque fois. La première fois qu'il vint avec ma mère, ce fut pour un dîner simple, gazpacho frais,
jambon ibérique, et une bouteille de Priorat que j'avais choisie pour lui. Emmeline, nerveuse, avait mis sa plus belle robe, un imprimé floral qui dansait avec la brise. « Appelez-moi Emmeline, simplement, dit-elle en serrant la main de ma mère, un sourire timide aux lèvres. Mon père, assis en bout de table, leva son verre, à la famille. Celle qu'on choisit. C'était maladroit, mais sincère, et pour la première fois, je vis ma mère sourire vraiment, ses yeux plissés de tendresse. Les conversations coulèrent, d'abord hésitantes, puis fluides. Ma mère raconta ses jeunes années à l'Opéra de Paris, dansant le rôle de la sylphide avec une grâce éthérée. J'ai toujours su que tu étais différente, Sarah, confia-t-elle plus tard, en lavant la vaisselle à mes côtés. Mais ton père. Il apprenait lentement. Emmeline, de l'autre côté de la cuisine, échangea un regard complice avec moi. La guérison était en marche, un processus lent comme la restauration d'une fresque ancienne. Pourtant, des ombres persistaient. Clara, l'ombre du passé, réapparut lors d'une exposition à Madrid. Emmeline y alla seule, pour clore un chapitre professionnel, et revint les yeux hantés. Elle a essayé de me reconquérir, avoua-t-elle ce soir-là, blottie contre moi. Des mots doux, des invitations. Mais je lui ai dit non. Pour nous. Je la crus, cette fois, car l'amour avait mûri en confiance forgée au feu. Nous célébrâmes par une nuit d'amour paresseux, nos corps se redécouvrant comme pour la première fois, sous les draps imprégnés de sel marin. Mon propre chemin d'écriture s'épanouit. J'achevai un roman, inspiré de notre histoire, une fresque lesbienne se déroulant entre Paris et Barcelone, où l'amour défie les pères autoritaires et les trahisons intimes. L'éditeur, une femme aux lunettes rondes et au rire contagieux, le publia chez une maison queer de Barcelone. La dédicace ? À Emmeline, ma lumière dans les ombres. Et à mon père, qui a appris à voir. Lors de la présentation au Athénée barcelonais, mon père était là, en première rangée, applaudissant avec une fierté qu'il n'avait jamais montrée pour ses propres plans architecturaux. « C'est beau, ma fille, murmura-t-il après, les yeux humides. Emmeline, à mes côtés, serra ma main, c'est nous. La vie s'apaisa en un rythme doux amer. Nous adoptâmes un chat errant, un félin gris aux yeux verts comme les miens, que nous nommâmes Gaudi, pour ses courbes imprévisibles. Les dimanches étaient sacrés, promenade au parc Güell, où les mosaïques de Trancadie semblaient murmurer des encouragements. Emmeline reprit son atelier, enseignant la restauration à de jeunes artistes, dont certaines aux regards admiratifs qui me faisaient sourire. Elle te regarde, taquinai-je. Et alors ? Toi seule répondait-elle, m'embrassant avec une possessivité tendre. Un Noël, 2 ans après la tempête, nous invitâmes la famille entière à Barcelone. Ma mère arriva avec des madeleines de Commercy, mon père avec un album photo, des clichés jaunis de mon enfance, mêlés à des portraits récents d'Emmeline et moi, prises lors de nos voyages. Pour l'histoire, dit-il en le feuilletant. La soirée fut magique, des chants catalans autour du sapin, des rires qui effaçaient les silences passés. Ma tante Clotilde, adoucie par l'âge, offrit même un rosaire à Emmeline, pour la protection, pas le jugement. Nous trinquâmes à minuit, sous les feux d'artifice de la Plaça Catalunya, et je sentis, pour la première fois, une paix profonde s'installer. Mais la vie, dans sa cruauté humaniste, nous rappela sa fugacité. Mon père, affaibli par son cœur capricieux, fit une rechute au printemps suivant. Nous volâmes à Paris, Emmeline et moi, main dans l'avion. À l'hôpital, il nous sourit faiblement. « Vous êtes belle, ensemble, murmura-t-il, sa main serrant les nôtres. Merci de m'avoir appris à aimer. » Il s'éteignit 2 jours plus tard, dans la nuit, paisiblement, comme un bâtiment s'effondrant en silence. Les funérailles furent un mélange de deuil et de célébration, une messe laïque à la Père-Lachaise, où des amis artistes lurent des poèmes de Verlaine. Emmeline prononça l'éloge, il a construit des cathédrales de pierre, mais la plus belle fut celle de son cœur, ouverte à la fin. Je pleurai, mais sans amertume. La trahison était pardonnée, transformée en leçon d'humanité. De retour en Espagne, nous plantâmes un olivier dans notre jardin, en mémoire de lui, symbole de paix, d'endurance. L'été venu, sous ses branches naissantes, nous nous aimâmes à nouveau, nos corps marqués par les ans mais plus unis que jamais. Pendant que je dormais, murmurai-je un soir, la tête sur son épaule, mon père a fait.
Ce qu'il pouvait. Et toi, tu as fait le reste. Emeline sourit, ses doigts dans mes cheveux. Et nous, on continue l'histoire. Barcelone, témoin indifférent, étalait ses lumières comme des promesses, et dans ce cocon d'amour humain, imparfait mais vrai, nous trouvâmes notre happily ever after non pas un conte de fées, mais une odyssée française en terre espagnole, où l'amour lesbien triomphe par la grâce de la compréhension.